Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul i wid yeqqaren azul. Azul akk fell-awen. Acḥal yemleḥ umkan-agi. Ha-t-an wagi d asif n ccrab. Ha-t-an ay inselmen asif n ccrab. Ɛemmer ɣef yiman-ik, ah. Ha-t-a. C'est pour ça i d-wwiɣ lbira, ass-agi wwiɣ tabyirt kan akka. Aql-i rrif n wasif n ccrab. D afelleq. Sew ɣef yiman-ik, ah. Ha-t-a. Dagi i yeswa Muḥemmed zgelli. Dagi. Dagi i yeswa Muḥemmed ccrab. Ɛebbas Lmadani, Muḥemmed, ufiɣ-ten-id akk dagi. Ɛli Kafi, Butefliqa. Ufiɣ-ten-id akk rrif n wasif-agi. Ay ahdu. Azul fell-awen. Alors, imi teẓram, imi twalam, imi teẓram, imi teslam, imi teɣram, imi tessnem, imi tfehmem, sfehmet-aɣ-tt-id temsalt-agi. Tamsalt-agi, ɛerḍeɣ ad tt-fehmeɣ, ggummaɣ. خليت مكانة كبيرة عندنا. تيزي وزو. عزاز كاع. رسالة من تيزي وزو، يسلموا عليك كاع. وحشوك. خليت مكانة كبيرة عندنا. تيزي وزو. عزاز كاع. رسالة من تيزي وزو، يسلموا عليك كاع. وحشوك. خليت مكانة كبيرة عندنا. تيزي وزو. عزاز كاع. رسالة من تيزي وزو، يسلموا عليك كاع. وحشوك. خليت مكانة كبيرة عندنا. تيزي وزو. عزاز كاع. Cukkteɣ ara. Ur cukkteɣ ara nesɛa iɛeẓẓugen akkagi, yeɛni, ccetla am tagi. Le déchet, wagi ma d le déchet iɛeẓẓugen ahat. C'est un déchet n Ɛẓazga, c'est possible. Mais mačči iɛeẓẓugen, cukkteɣ ara. Iɛeẓẓugen ur cukkteɣ ara zemren ad xedmen, ad xedmen ccɣel am wagi. Ur ẓran akk belli ulac wi ivuṭin deg Iɛeẓẓugen, ha? Aha, acu tura terbeḥ tagi? Tecmet iman-is toute sa vie. Rnu-yas lakul n Lezzayer iḥfan da, ad d-ssufuɣ kra n lmuṣibat. Mi deg wasmi d-ssufɣen akka ad ɣren l'anglais, le but-nsen mačči ad xedmen tamurt. Ziɣ le but-nsen bac ad ffɣen ar lxareǧ. Wagi d le but, c'est-à-dire, ddewla à l'envers. نقرا وندير مترجم، أنا نقرا الإنجليزية برك، فرنسي ما نحبهاش أنا. يعني أنت تعلمت اللغة الإنجليزية تتكلمها؟ اللغة الإنجليزية تعلمت شغل سيمول، ما تعلمتش بزاف، فهمتني ولا لا؟ تعلمت غير شوية شوية برك. المهم نسلك راسي تاع how are you, I'm fine, thank you, where are you, where are you work, where do you work. تعلمت الإنجليزية، المهم وما حبيتش نتعمق، بصح هما كسرونا، فاهمة ولا لا؟ درك كيما نقولوا هنا كون جا العبد كي كان صغير ويقرا الإنجليزية برك. أنا واحد من الناس كي كنت صغير خيرت الإنجليزية بلا ما نفيق مع روحي، بلا ما نفيق مع روحي خيرت الإنجليزية. أنا الفرنسي ما نحبهاش. تقدر توضح لنا كيفاش بلا ما تفيق خيرت الإنجليزية يعني؟ أنا نعرف صدفة جاتني خيرت الإنجليزية، ومن بعد ضربت واحد 12 سنة تما حبست الدراسة تاعي، الدراسة تاعي حبستها، وليت نقرا إنجليزية باه نهاجر للضفة الأخرى. يعني بالي باللي الإنجليزية اللي حتسلكني، والإنجليزية مهما دولة تدخل لها، تروح لليابان، تروح لأستراليا، تروح partout، تهضر إنجليزية. الفرنسية هذه خضرة فوق عشاء، ومزادوها لنا في الجزائر وما عندها حتى فايدة. Normalement يحذفوها باه نتطوروا شوية، بصح نروطارداونا على بالك. يعني روطارداونا بالفرنسية. يعني في الأخير راك مع هذا القرار وعاجبك؟ أنا معاه مليار دولار، مليار، مليار، 1000 مليار مع اللغة الإنجليزية. اللغة الإنجليزية راني معاها، ونحب الإنجليز، أنا نحب القور الإنجليز. الإنجليزية تثقف، الإنجليزية هي العربية لغة القرآن، هي الأولى على كل حال. بصح لازمنا نحذفوا اللغة الفرنسية ونحطوا اللغة الإنجليزية. Walam tura, ay atmaten, akka d les moules, akka d la résultat, les moules algériens. Le moule-agi n ddula, Lezzayer, acu d-tessufuɣ? Tessufuɣ-d wigi. Oui, oui, il est pour l'anglais, a sidi, mais iwacu? Mačči bac ad ixdem tamurt-is, bac ad yeffeɣ ɣer lxareǧ. Yessen kra n wawalen, how are you, iwedder-agi, ah. Iwedder-agi din, ippac-id, ah. Ippac-id lehdur, iwedder-agi. Am la chaîne Zigo-agi, muqel akka wuɣur ttruḥun. Tellement niveau-nsen bas, les journalistes-agi zeɛma, tellement ur sɛin aucun niveau. Ur sɛin, ulac d acu ara d-snulfun, ulac d acu ara d-hedren, ulac ara d-inin. Ttruḥun ar iderwicen, ar iderwiḍen, ad sen-ttpuzin des questions. Am nutni, am wigi umi ttpuzin des questions. Acu ara tfehmeḍ tura, ma tettwaliḍ une chaîne am tagi, tettwaliḍ ad tperdiḍ tura une demi-heure avec des connards am wigi, sin yid-sen, ah. Am nettat, am netta, daxel lmux ulac. Ulac, ulac, ulac akk daxel lmux. Acu ara trebḥeḍ tura deg wigi? Acu ara tesleḍ ma heddren tura wigi? D acu tesfaydeḍ? Ad teḍseḍ, ur tettaḍsaḍ ara, ad tettruḍ. D lɛib ad tettruḍ ɣef lxerḍa am wagi. Ad nuɣal ar yiwet akkenni d taministrt zeɛma, wazira. Asmi tella wazira, muqel d acu d-thedder, asmi uqbel ad tuɣal wazira, slet d acu d-thedder. Uqbel ad tuɣal wazira, tina. خلينا نقول كارثية تاع le service. Ha-tt-an, uqbel ad tuɣal wazira di Facebook. Ha-tt-an asmi tuɣal wazira. Ha-tt-an asmi tella di Facebook. Elle dénonce zeɛma les imuḍan, l'hôpital, ur sɛin ara anda ara qqimen, ur sɛin ara anda, daxel l'hôpital imuḍan ulac anda ara steɛfun, surtout igerdan. Alors, هنا زعما زعما petite esplanade، ساحة، صح. ساحة صغيرة. زعما. المفروض صح. أنها تكون مخدومة. مخدومة. باش الدراري صغار اللي مراض يخرجوا يشموا شوية هوا. هوا. يشموا شوية هوا، يبراو. براو. Donc، شوفوا كيفاش عاملة. عاملة. هذه داخل ال service تاع les enfants cancéreux، داخل مصلحة سرطان الأطفال، هكا، مستشفى بني مسوس. ما فهمتش علاش هاد الرياضيين يلجؤوا للمواقع التواصل الاجتماعي. وش هاد الظاهرة الغريبة الجديدة على مجتمعنا؟ علاش؟ نقدروا نتواصلوا مباشرة. علاش لازم باش تتكلم على انشغال بسيط جدا تروح تكتب منشور في الفيسبوك وتهدد بالاعتزال؟ شوف، أنا حبيت نقول لكم أن الجزائر خط أحمر، وما نسمح لحتى رياضي. Teslam-as tura, aytma. Asmi d nettat i Facebook, elle se permet de dire tout ce qu'elle veut. Tura mi tuɣal wazira, ara wen-teqqar, ḥwaǧeɣ ara ad d-tewtem Iǧazayruna. Wellah ma ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ anda ttafen akk la racaille am tagi, akk anda tt-id-ttafen. يدير chantage للجزائر. هات. كي تلحق لهنايا تدخل للسبيطار، ما عنديش واش نقول لكم. تحب تخرج مباشرة لأنه تتهيقل تما لداخل ويا حليل، يا حليل للناس اللي عايشة لداخل، يا حليل الأطفال اللي عايشين لداخل. علاش؟ احنا رانا هيئة رسمية، ما نقدروش نكونوا على علم بكل، يعني، انشغالات رياضيين النخبة في الجزائر. راهم أكثر من 400 اللي راهم متأهلين للألعاب الأولمبية ومتأهلين لألعاب البحر الأبيض المتوسط. واش نقول لكم، أنايا je suis dégoûtée. راني داخلة للدار عيانة وتعبانة نفسيا ومرهقة خاصة. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Neɣ a Rebbi ma lhant tigi. ربي يهدينا وهذا ما كان. Dagi di Facebook. أنا ما نزيد نحب حتى واحد يكتب في مواقع التواصل الاجتماعي، يزيد يكتب أي حاجة على الجزائر. لكن ما قلت لكم مقبل، الجزائر فوق الجميع مهما يكون. الآن رانا على أبواب استحقاقات هامة، لازم علينا نكونوا يعني concentrés pour ces objectifs. C'est incroyable. Lɛar ay atmaten, d lkarisa tameqqrant. Lkarisa. Lkarisa. Amek ara tetbeɛeḍ tura la race pourrie-agi? Ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i wigi. C'est des étudiants. Vraiment, bravo. Ccɣel lɛali i txedmem. Teslam-asen-id. Bɣiɣ ad ɛeṭṭleɣ ma ulac YouTube ay d-ixdem avertissement. Ilaq ara ad sɛeddiɣ akka tuɣac. Alors, juste ad wen-d-iniɣ kan, ha-ten-a d lkuffar ihi. Wigi d lkuffar. Wigi qqaren-asen lkuffar. Voilà, ha-ten-a d lkuffar. Ha-ten-a d lmuslimin. Ha-ten-a d lmuslimin. Ma tewwiḍ-d afenǧal ad yerreẓ, taqerɛet n lwiski ad terreẓ. Kra n wayen ad d-tawiḍ, ma d aserwal ad iqqers. Ma tḍeggreḍ akken ibalizen. Haw lmuslimin تاعكم واش يديروا في les vols-nwen, les voyages-nwen. هذا هو الإسلام تاعكم. Yak ad teqqareḍ keččini vive l'islam, nekkni kabyles musulmans. Hada d lmuslimin-nwen. Ha-ten, ha tettwalim-ten. Ha-ten, ha-ten amek i ṭeggaren ibalizen. Ad as-tiniḍ, anta tabalizt ara irizet tin akkin? Ma d tabalizt n wuzzal ad teɛwej, ma d tabalizt ukarṭun ad terreẓ, ad teqqers, ma d tabalizt n lkwir ad tcerreg, ma d, ur ẓriɣ ara acu n baliz ara supporter. Anef tura ayen yellan daxel. Ha-ten lkuffar, ha-ten. Ara teṣfeḍ tibaliz. Mumsent ar kulli. Alors, ruḥet ad twalim tura. Ma tawim lkuffar neɣ ad tawim lmuslimin, ar qbel. Ruḥet tura. Aha, wah. Awa tasker tura, ruḥ ad tceḍḥem, ah. Ruḥ ad tetbeɛem l'Algérie, ah, lmuslima, lmu'mina, ah. Anda ara ken-tawi, anwa asyax, anwa iɣẓer, anta tamda ara ken-yeččen, anwa lebḥer ara d-ineflen fell-awen, ah? Une pensée kan i uqcic-agi-nneɣ, yiwen uqcic iḥemmleɣ aṭas. Ssarameɣ-as ad d-iffeɣ am netta, am imeḥbas irkelli. Wagi d Mulud Ǧabella. Ssarameɣ-asen akk ad d-ffɣen. Espérons, parce que ur ukiren, ur xdiɛen. Wac d acu xedmen ur nɣin. Ma d-tegriḍ di la race am tagi, walit la race algérienne, hat. S tqerɛet n lgaz i ten-id-ikkat ar tḥanut. Ah, tura keččini. Ah. Ha-tt-an, ha-tt-an tqerɛet n lgaz, tecɛel kullec. Ah, u d as ad tekker tura. Aḥkim ur nesɛi ara aḥkim, anwa yugad ma yeqqim? Hada. Ana d les Algériens. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt aṭas, aṭas i wigad i ɣ-ittenkurajin. Tanemmirt tameqqrant akk i lɛibad iqbayliyen. Ad ken-ǧǧeɣ s l'image-agi n wid iḥemmlen timura-nsen, n wid ixeddmen tamurt-nsen, n wid iḥemmlen arraw-nsen, n wid ixeddmen i warraw-nsen. Ha-ten aytmaten. Muqlet aytmaten. Ha-t-ah. Ad teqqimeḍ dagi 5 minutes, wellah ar lliɣ iqerreḥ-iyi uqerruy-iw, ar d-ruḥeɣ dagi, ça fait 10 minutes. Wellah ar am akken ɛawdeɣ-d talalit. Ha-t-ah. Tili. Ha-t-ah. D asdegdeg. Ah oui. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli.